Para los que me ha servido el electricismo, yo creo que es para ser mejor en esta vida. Pues en realidad todo lo que me han enseñado creo que ha sido bueno para mí. Y pues creo que eso es todo lo que me hace. ¿Por qué entraron a los scouts? Porque es mucha diversión. Yo para que ya no estuviera viendo la tele. Me gustó porque jugamos. ¿Por qué entraste a los scouts? Porque me gusta. Ok. ¿Ustedes? ¿Por qué entraron a los scouts? Por conocer lugares que no conocería si no estás en los scouts. Aprender cosas nuevas y hacer nuevos amigos. Por tener siempre una nueva aventura. Pues porque la verdad a mí me gusta los scouts porque vamos a mucho. Echamos mucho relajo y entre todos nos ayudamos. Y nos queremos. Excelente. Nos encanta cantar. Ya van 2 veces que ganamos el Espíritu Scout con patrón. ¿Ah, sí? Porque me voy a aburrir mucho en mi casa. No es cierto. Porque aquí se encuentran mis amigos. Porque encuentras buenas amistades y porque tienes mucha diversión. Por aventuras. Increíble. ¿Por qué nunca dejarían los scouts? Yo me gusta, porque me divierto, porque me gustan, porque me divierto, porque conocemos lugares nuevos. Ok. ¿Y qué es lo que les gusta de su grupo? Y de ir los sábados a junta. Yo me gusta la mañana. Hablen. Nos gustan los juegos, me gustan los juegos, los campamentos. A mí me gusta porque hay mucha convivencia. Excelente. Bueno. Salimos a lugares. Porque todos nos llevamos bien. Que pues la fogata de VIP es un evento tradicional de nuestro distrito. Movimiento, los cuales han dado su esfuerzo y su empeño a su sección, a Noé Osorio Salazar. Queremos sangre. Sigues con mucho afán. Que en la carne. Que se pegue en el pecho. De años, pero lleva mucho trabajo. Es una persona de bien que trabaja su vocación de servicio. Tropa Pegasus y Dragones. Ya estamos en la fogata de VIP. Grupo 2 Córdoba Huilango. ¿Ya? Hey, ¿qué onda? Somos la comunidad de caminantes Mictlantecutli. Somos del grupo 1 de Córdoba. Y venimos a la fogata de VIP en Río Blanco. Y un saludo a la provincia de Veracruz Norte. ¡Veracruz, rifa!
positiva! Bueno, nosotros somos el grupo 1 de Ciudad Mendoza. Pertenecemos al distrito de Orizaba y estamos festejando la fogata de VIP 2011. Y podemos mandar a la provincia de Orizaba. que las llamas se levanten hasta el cielo. Y con ella el corazón de los mortales. Y con ella... La fogata nos une, vengan todos, cantemos, cantemos. ¡Oh! ¡Oh! ¡Alele! ¡Alele! ¡Alele Quitatonga! ¡Alele Quitatonga! ¿Qué es el pueblo? Mi papá leía el periódico y yo veía la televisión, alguien tocó y tocó. ¡Señor huevero! ¡Me taparon con un huevo! ¡Me taparon! ¡Cosito! ¡Mi cocina! ¡Mi cocina! ¡Qué cocina! ¡Qué cocina! ¡Cocinita! ¡Cocinita! ¡Cocina en tu cuerpo! ¡Sabrá que soledad! ¡Convirtió a la izquierda! Rodrigo, ¿me espérate? ¿Cuánto Vaya, ¿nunca has ido a Lea a vender tus Pero le tengo mala fe a Lea. Son malos. Ok, ya veo. ¿Quién los hace? ¿Tú los haces? ¿Tu jefe? No, un familiar. Ah, pues están padrísimos. Hola, somos del grupo Paso de Orizaba. Tropa Vikingos. Luego Y mandamos saludos a La provincia de ¿Y tienen hambre? Alicante.